Chitariki isano na isato chomutenyo kanene wiki yo mwelio kigima chinga kia babwatani bedini yege Islamu agenda tukowa gochengera umutenyi obo omochenu umutenyi o Ramadan. Jumatatu ngiyo mwanchu muligeri chitariki isano na isato umutenyi no yokane umwaka w'echi 2024 na manga bereka gokorekana imeyense ya Kenya ekirato kwarigania senchira ya bene ero tokumanye asenchira ere yobekanu imeyemanye Jumatatu. To kwarigania tunyara ko batugusanga mona kuru muchakano gwikira omwali mwanchu muligeri ko litangani piti katonyora senchire ubenge hari to kwariganiretie imeyemanye Jumatatu. Nabo yayitorojewa sofa tindateba na tindarara usino umuntu chakosambega tinatuma itingikyaba ono nomuliro tunanyora kyagere twaraire ntuma itingikyaba egari ko yobo tukobogokera rere nsemo ya Kyogore gento getigete ya mateno go kumyoko nene nabane ngure go tuwango tene numbate onyana lia pangire ngari kitibesa chakunyaga numbate mbwati dai amate kuganyo bokonyi kumurwari omwana obore nyagetari uyu monore ngogo semerio kone na se family Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie. Ababwatani bedini yege Islamu imeyakisi ko bwatokerwa chimbori no mugavana rati bose bo moyega bweri tkoria idi. Ayo mnaenda mango mwancho muligeri to kwarigania senche ya bene iri to kumanya sobikirana na twabire to kubwatirana nabariki baito na go kwariganira kuri sinsinyo au anene ase orogongo rwa busiense mo ya Facebook na bakugendera gotonyara wetira Ndizi TV News Digital. Nyorobo na bogosanga mnaendo gwetira sense mo ya YouTube Ndizi TV News na go gwetira se o mutandao rio website ya www.ndizitv.net. Iritriane Evelyn Sero nori okene kya chibichaniro gichawe kera senche ya bene ni gakuru kwa Petronira mukera. Lydia Mosenere to ko baterana era gwetira somo no bimanyirite ne guru kwa Josephat Amiso mwancho murigeria to korega tunyara ko batogosanga amona yemanye Jumatatu enseye moye bono mugoroba ni jigo to ya chaka korwa sensemo ya Kyogore me constituency ya Nyalibari chacha se Nyarakoba omoichano omonene guchiase amate eyemo korwa sensemi ya Kyogoro asibanyarakoba gosasegari yabo ya Nyarakoba gegotongi gwomuriro butuko bwokiarera se chinsa isano chebotuko egari ya Nyarakoba gekuya nabo igo gwikira hokoera kurangana munyene gari yoni go aigwete gari kubwe alam kurende krachi bosoka kanyore gari gegoka umuriro asinanya nabo batamanyiti ekyo kiabetege kwirira umuriro yogoka asegari asibaye mugetege tamkiro yogwaka orobot yasegeta nikabane nyimbo ya Kyogoro chingaki obutuki bwachakiwe nigobono abamenyi habo boigo Banyarakoba kugikeria egekora ekyona kuburia serikali Nyarakoba gegotinyia ekerengo kyuburendi asenseme ya Kyogoro buna gutomanya muri kito Mildred Mumanyi. Amateyemo kurwa asensemo ya Kyogoro imeye bunge Nyalibari chache nigo yabokanege kole kyogo chania maiga yegali aina ya Harrier KDG 910W yomomenyi oyomo aselieta Benson Oyaro wenseme yoko yago ikagotamanyikana chinsa isano chobotuko bwogo kira lero ase kolengana nere nigo aigwete chisese chigokoga ansegeka uchago soka akanyora egali gekaleko ya ase batemete kolimia omuliro yo kolende chinguru cyabo bwatambe obusa naruka butuko gisese ngo kubacyara ngisiko ngo mbutambe cyugo kugabatirere cya CD bona narora egento mebingiresko ntarachi kolengere likovuka gari ya bugialam no kuvuka nene no kuminyoka kugisiko nanyore gari surrounding no mother lakini kwa gari tera bwati mudra mon na chaka tuavuka twezi tuachaka ku ligi support kuru the surrounding mbacha tuabwaterana twatema kulimye murera kinyobo monge hasotole chise cyarenge saa 6 yani saa 5 na nusu ugakielekea saa 6 chakira gwakara kuru side ya mutwe esiti yokurio yani yokobe no umuriro chaka gwoka kuru lakini osambasa bwango sana tuwasinye kunyolimi tuwatema
twasinywa nabo yaitorochego so far tindatebana tindarora gose n'omonto ocha gosamba egari naritimanyete ngikiaba ono n'omorero tunanyora ekiagere twaraire ntumanyete ngikiaba amate yaye nigo yanekia egekorekyo ase bali no gochana ase batebire nigo omumenyo yo abwate amaskani na ndetanya kogosana nonde bwensi asensemeyo asegeka amenyire asayo nje nigo naraire around midnight nkale koigua bunane gunshots chiwako wanongo soka na linkolire bojo mwene ibaga konyora n'omuriro flames chikogenda iguru bikorie ene magane gari omwalimu y'omubase koyi abanacha twachigotema bantu twachigotema kulimira kintu anyora muriro wetana ndire gari utalimeka na nasini eso yo mindo yachaga iga ntuntu anakanyora bakongunere no muro mwarara ogweto tokwani banege iga mochibune ntwago tukwani buna nchako nangerina mama mbiyole omwana obwata masikani tusigetega nigo abanyakenyoro bagikeria egekorekyo ase nonyana bo batebire amangana buna yotanya gokorekana asensemeyo ekoneke ntwana korabisiro mintongu na agota na isaya bakwa kigari cyabo no cyarenga cyabo ciunge bantu mbarengo bamanyete ciunge ncyarenga gari yabo tesariria nabo bamenya iga bakabakagota bono pole tata ubugima mbura bubwengenjo andone yarenga n'omuntu obwate biranga yali kabirega konogo sali kenyoro gitu kolete mangana buna yatana kobaga kenda gatando twaragereri nando twakakega peneni atatai kuri ndo yokoreta yaiga uyu uri igoro neromanyete nigo eng'aneyo ere asegeta seni ky'abanyanyimbo bakyogoro asobotukibwa ime bagendretse gokorekana askari mbalensa igasemenyete nabo bacha ba witness na bande twenda twalike statement bande nando gukibona mambinga ndo guchora to finalize kuripota lia egeta seni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye. Biamono mariki oito Mildred Momanye saroboti orwa senchira yobo ikirano togusuka mutonigo abantu babere banekiwe gosirio bogima bwabo magega ya omoboso kano yonyara kobago kwenekigwa ase epara anene chinsemo chegetongo igegotoka sensemo ya nyangoba separa enene yakurwa omochebosongo kugenda asensemo elia ya Kisii egari yo aina ye probox nige gotebekana buri tanga ni gutuma abantu bande chinsemo cha amabuko na ekero yarenge gutamago chia ansemo ya Kisii na lyabake gutuma abaro kiwabare agosoma ase skure mo chinsemo chia nyankoba nonyabo nigo omogendia bwegari ye probox sanyara kobaga gutama na kuyetiga egari yo ase chae ase abanyara kobaga gusiro buguma bwa abanyara kobaga kwirwa sengendu elia ya guche ye gutoka sensemo elia keroka nabali baba gutikirwa chinkomani go bagendrete ko rwanira amagima basenyegetari askorengana no sub county police commander Robert Ndambili oyo baga kogo gakwenekia umubasukano yo ase mirie chintereba kwenekia bunango babare maiso chinga kibare ase emo asobokorerwabo anene chinga kichiga embure nyinge egendrete kwenekiwa ende nyomba naraire na arenge kirogoro na tengerete news amara kugona igwe ero egento kya bwiri ngapa na igolege sieli nasoka isiko na chiko chikoli na nyona ne rorio kunsachioni na romo anterebe kurume anje na kumnyokaranga anterebe ina nyoransa monso chondo ndangelinga kwa tebi anterebe yete etne eto kumubwata namukani yaya Chininya romontu mnanga naiga naende nduarite ba enterebe ya minyoka yali ne nisani kurmata ali yagenda bosoko chibosongo bonongo chigotira gochirwaria nanyora abantu batatu barinse na roko bakoko oyo maicha imi ngochi kogenda gochiese cha na narangeria abantu gakikonyo yoresa ese cha moyari abande para igoro kogoro kwa butoirwe abande bankwaura bare barenge batatu epare yetakeire abantu batobekere none pamsige ko era abantu bakura amano abange batobekere pampu etokonya nabagotara para epare gare
Tunaomba waendeshaji magari, hata saa hii unaona kunanyesha, tunawaomba kabisa waende polepole. Hii barabara yetu ni telesi, hasa wakati kumenyesha. Na ukihusika katika ajali, tafadhali wacha kukimbia, unaweza ukaongeza ajali nyingine. Huyo kama angesimama Mabuko ama hata atorokee hapo kwa factory ya majani chai, angepona. Saa hii ashaua watu wawili, ambaye ni hasara kubwa. Sasa tunaomba madriver wetu, ajali ikitokea, ajali haina kinga, lakini kishatokea wawaje kutoroka. Kama angetoroka angeua. Kwa hivyo tunawaomba, ikitokea, enda mahali salama, enda ulipoti katika kituo cha polisi. Hiyo ndio ningetaka kusema, na nirudie wa madriver waendeshe kwa mwendo wa polepole. Bali nimebasukaniga nyareko bekwene kiwasi chinsemo aho tari rogongorwa gusiriuka lakini ase chinsemo aho imense ya Kenya nene chinga kimbule nyingegere tukabage gotwa namanone kurokenda takuru cha sabantere bakwene kyabunango tumeka bari kwenda se chimbero cheguru mono anene noroche bunembra negendere takwene kiwa chinsemo aho kurinde ane ukobora cha sabantere bakwene kyabuna ngoba bari maiso chinga kibare asobokorere yogo ichane mono nekirio konyoranga bo mubasokano nyareko bagokorekana na kwanyoro montere basomo gende ni gagutama nyarako bagutiga anene emechando ase mubasukano y'unyarako bagokorekana togosuka mutwe nigo ya mateyemo korwa se kenyoro kya muturege gotoka ime ya marani yanyareko bagegwe sokia na koboria obokonyi aelio konyarako bagoikerania ekerengo gechibesa ekera chikoba bakonya elio goikerania maganio yobo bwene yo mwana oboinyare tokoba gakobwaterani gwase omubasukano bebara kurengano mongina bwenke yo Mary Mosoti ni gaterebuna babiri bako nya kirege ntono nya noburemo asokumurwariria omwanobo asebono baererwe asebaganeirie chiringe chire enuse million eriyo koene kyabuno mwanobo obeire gagokonyekana bono nigaruro kuborego cyasonde bwense bwatomoyo myabwo gokonya abega komokonya na kinde yonsi eriyo babakumusira omwano yo batere nanere orengo gosemeria ase amate umurikyo ito dipo nasanya na nyarakobaga gusanga amonengeye na gotwarigana ni robotiro kubatia nabane ngure gutuha ngotene numbate konyana lia pangire ne ngari kitibesa chakunyaga numbati mbwati yaeri Maega yomongina Mary Mosoti gotigara omutakanwa omwana Dominic Ayoma ni gasogete gochia omochio Nairobi asenchera yokoligia eliogotoria eamate yaye kubwatekana noko baliso asenka yomugakanya gusira Charles Mosoti ase sabali yokoligia ni gaumiranete no mubasukano bwebara nkage getubwato ole murore gendu yana yagite kaumia kera lingi na Nairobi yagite kwelije rinde yakuriye familia yae kera yagite kuriye familia yae abale ngosubuliga kwa gosubuliga rinde para achali yarango tokere akite yakanyore gari kali gochario kaneka motacha kamubuno kogoro komesa igiwika igasenyenta one irasenyenta tukakiresi mino mwana mino korireki tuomirwe gari na Nairobi mwana yone na baumiyete wone yaumiyete nyagitari abana tubese kyaburi twakiri gutakataga igo twasirire buna eamate nigo bagenderete komwechandera asemeti nyetano nebere bono gatangire nyagitari goika okoera kweni boyonsi eyebabwate akoni ndu yalenga ngombe ngol mombu alenga tuoneti tukole gitumo subulige usena koleki sina konye kirendo gumabwa kera nande no mwana makole tugatema rende tukaone buli mo tukasubulika asitwa ngonya rende akabeke rujichume ikinde nkeno mwana twange une familia twatemero mwana yonka bona umiete na bato begete bana sobo kungona rindirion sikira sikyalenga no nyinenke batemire twatemire gutamira nona basani nabayi bakatwenyorere banturege digoro asengentu taragwena omongina Mary oyole mamu mwabo nigagenderete gwetera amakongu asokolera abana baye kubwatekana tato mwabo nerolenge liso lienkeywe chenka kende nke abana baye mbara titega babiri nende lojine familia ngalen twachira gotema uchiandega twachire kulina nyabairi yaborireti ngonko nyalingi ngotokonya lingi ngai
bono na bana gantigirita babiri bono nakini nkeyo sinyu ngakingo kora bono nigo barure ekirero kyo bokonyi gucha somo samario bwa tomoyo bugwancha anyare kubasira ase gotebekana ebiria nyagitari nigenderete komenta ase bono yaikire enusu milioni nyo ogonkonya abantu banje bankonye onkonye arusiwo ayukenyata timbwa tincherende ndamoko akiondo nsi ure wilio gitu kwana so wanja kwa ya nkora yae anje atakonye ga yatokonye rumwana ikengo mwana inero gatokonye ro chakaga abuna linga abuna ro binero gatumino ya sabuni twanya bese kwa gure sabuni wana utuchande giteo lende eke na kiekerero kia mate yomugakanya gusira Charles Mosoti asomo ngino yemeli ari no gosemeria gwokonyoro bokonyi kurwa saba samaria na baraibande baranyarwe sokya eri anyare guturi obugima bwo mwanoye oyu enyorete mu basukanaria somochi o Nairobi yiko ripoteria egetaseni kia onambeyemo kia Ndizi TV kurega sekenyero kia muturu kigotoke ward ya Marani miyebunge ya Kitutu Chache North letaria nenkoro kwa Dipon asanya Kona sanya soroboti urua senchira yobo ikeranu totegarete me kaunti ya Kisii chingaki abegeni bedini yege Islamu bagendrete ko arigania litukolia idielio likochikobachi koenekia omwelio bwomotenyi omochenu o Ramadani litukolia lero nigo abagwatani abwanene kurwa se omochiobo songo banyarakoba bakonyora ogosira kwa bene kurwa so mugabana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati abagwatani abwanene kurwa se omosigiti o jumia nigo babeire bakugokire getamukire kyo nakumwakira mbia muno mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati asogosira agenderete kubwatwa gochya sebare asimono babeire bakumusabira na kureira yogochya kumubwatya asokoine kya bunango ikerale gosengo ikeraniare amagendro asabamenyi be county ya Kisii Mildred Momanyi na nyarakobaga gusanga muna babwatene buna gutwarigana roboti rokubwatya Mutwe yogochya gochengera litikolia idi abegeno bedini yege Islamu imeye kaunti ya Kisii abo bono bale ansomotenyi omotagatibu gose mwezi mtukufu wa Ramadhani nigo bono banyora obokonyi bwe chimboli kurwase omugavana bwe kaunti ya Kisii Simbarati bunenchere ya moyo kubaika ange enga kibago kya gochengera litukelyo ase bono omurikintenda bwe abaisilamu akwanera igoro yobokonyi obu tumekuja hapa kutoa shukurani zetu kwa mheshimiwa gavana wetu Simbarati ambaye kwa hakika amekuwa akitukumbuka Waislamu kila mwaka tunaposherekea sherehe za Idi. Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie na muongoze katika yale ambayo ampatie busara na hekima ya kuongoza kaunti yetu. Mtu ambaye hawezi kushukuru binadamu basi pia hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa niaba ya msikiti wangu, msikiti wa Al-Huda ambao unapatikana hapo juu CBD, tuna furaha sana kwa mheshimiwa wetu gavana wetu Simbarati. Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi na ampe busara na hekima zaidi katika uongozi wake na amzidishe moyo huu ambao kwamba uko nao ya kuweza kusaidia jamii zote bila kuangalia dini hii wala dini ile. Nigo bono bagokera omokonyo bwo ase omusasoko omonene ase bono bamwakira mbuya omugavana asoko ba obokonyi obwo. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisii, shukrani zetu zinaenda kwa mheshimiwa wetu gavana wetu wa Kisii Bwana Simbarati kwa kukumbuka Waislamu wale kukuja wakupatia hao nafasi kidogo ya chakula ya siku ya Idi ambapo itakuwa kesho kutwa. Kwa hivyo mimi kama chairman natoa shukrani zangu zote. Kinishukuru nitawaongezeeni. Kwa hiyo tunashukuru Allah. Pia vile vile hatutoacha kumshukuru gavana wetu Simbarati kwa kuweza kutukumbuka kama Waislamu bila kuchagua kabila ama rangi.
akaweza kuhudumia wananchi kwa ujumla wa Kisii County bila kuchagua wala kubagua. Kwa hiyo tunamwombea Allah amuongoze zaidi na ampatie moyo wa kusaidia kwa kila hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atampatia na kumfaulisha katika maisha yake. Ase chinga kiechoni gobalia eira yogo chakobwaterana no mugavana eliogo ikirania amagenderero anene ase abegenwa abuo. Tunamshukuru gavana yetu mpendwa Simba Arati sana kwa hii mambo amekuja ameletea Waislamu. Tuko na msikiti 3 na sasa tunamshukuru sana kwa vile ametusaidia sisi Waislamu na tuko pamoja na yeye. Simba Arati ndio tutakuwa naye na tutakufa naye wakati ya kura 2027. Simba neta haya 10. Jamii yote Waislamu iko na gavana wetu mpendwa Simba Arati. 10. Tunashukuru sana na tunasema asante sana, na sisi Waislamu tuko nyuma yake kila siku, na sisi tunamhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tuko pamoja na yeye wakati yoyote ambapo anaenda kuhudumia jamii na jamaa yetu ya Kisii County. Golipoteria egetaseni kia Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi. Ndizi TV, Ubwansu.